Hejamara RD block bai khobjak Twisamung kwrwi ADC village amchaio Kailash Debbarma mungwi phatar hasteo sal kisa swkang takhuk Sanjay Debbarma ni logi bini bwsala jwlano nahana thangmani sawi mankha bo thwikha, nogo kiphil sokpailiya. Tei bono takhuk Sanjay Debbarma twlangwi bwtharo hwnmani no bwswk kubui bwswk ereng srai srai sawi khna rwkha takhuk Sanjay Debbarma. Nai naidi chini mangpili o. Ang ani nukhungo, nok nukhungo haiglak tamo. Lukurok bisas, norok bisas khlai di. Uparwala kaisa sai mannai, uparwala. Ang bwtham kwrwi, toktham kwrwi. Ang tangwi ani nogo phaiya tongnai ba. Tumungno bwthamo tong kai uparwala kaisa sai mannai. Phuru sokpaikha nogo? Miya sokpaikha, miya dibra. Miya dibra. Dibong twtwiya. Koitani jora rogo? 10:30. Tabuk nwng bai baksa nokhalangnai takhuk Kailash Debbarma. Hoitoba Rajasthan, hoitoba wngkha o bini mang kwthwi nwng bai baksa thangwi nogo phirok liya. Mang kwthwi nwng to tubuna kok tongmani. Tabuk jora tamni bagwi tubujak liya, nwng saichung tamni yak khali phaikha? Abo hwnkha khe ang wngkha je o je gothnangma hoite, o dara je kwmai thangma hoite ang kharmang, kharmang, kharmang ang bo hai wng thano hwnwi kharmang, kharmang tophano ang malikno phone khairo. Wngkha sir kisa naigra di ani dara no jes kemno chesta khaigra di tuk di. Ang tai wngkha yang sokpai liya, ang Tripura sokpaijak. Nwng khai emne Ni sir, sir ta. O factory o thangma, twlangmani. Lukurok kok silcha o tomungno bono oroni tikhlai tubukhe bini cherai rok tubi phaikhai. Kebo bo narwkjaknai, kebo cherai rok rohorjaknai. O kok silcha o. Nwng tomungno twlangnani muchung ya twtwi da twlang na swkama oi da rw na tamo? Asol kok. Ang hwnkha khe ang swkmano, swkmano hwnwi twlangya. Ang ebere twlangna muchungo hwnwi no twlango darano. Ang saichung hwnwi logi kwrwi hwnwi. Hwnkhe iko chini parani da koitorini bo logi soka. Bo khe somoi kwrwi tabuk thangmaya. Ang tabuk thangya thana khe pore din thangno sao. Hwnkhe darano bo soka. Norok le taisa Hindi manai ba. Taisa chokri borok. Himgar di dara ang bai. O borok rokno nahlainani. Chabri tongkha guardian rok hwnwi. Ang somani borok thangliya hwnkhe darano sao, "Da ko ang thangsino," hwnwi bono ang phone khai ko sari ko taisa. "Da ko ang thangsino," hwnwi sao bo. Hwnkhe achiri chiri phaikya bono ang auto bai thangwi nahamwi kwrwi. Achiri chiri phaikya thana khe thana bobo hwnkhe ang nogo phaiwi mai twisai nongkhorlaikha ta ayang dona twi. Bongni nukhungni bwkhaktwi saka pula ko babu to siya, wansuk kok bo maya, Hindi bo maya, bono bo thangwi tang khaiyani hwnwi o kokrok saka pula. O kokrok saka pula. Ano da, ang nukhungni bwkhaktwi, bini chwrai sai tong. Swngma kwrwi, sama bo kwrwi, swngma bo kwrwi. Bini chwrai sao, si bo siya wngkho bungkho ya, bon tang khaini chubrani kaka, nwng simno phaiwi swngno tong thani. O kokrok saka pula. Sama kwrwi, borok sama kwrwi, hima kwrwi, a kok. Jeta, o, Dengphol. Jeta nongni bwkhaktwi tabuk kok silde tongkha lukurok. Bo tomungno twlangnani kaiba. Oroni cherai rokno twi phainani 15 jonano, 15 jonano tomungno twi phaikhe kebo nwng narwkjaknai. O kokrok silchai tong. Oroni cherai rokno twi phainani 15 jonano, 15 jonano tomungno twi phaikhe kebo nwng narwkjaknai. O kokrok silchai tongkha lukurok. 15 jona ya, noi jona se. Noi jona. Noi jona. Noi jonani bisingo noi jonano twi phaikhe nwng narwkjaknai hinwi no kokrok silchakha. Hoitoba nono Payel magazine da hwnna tamo hwno. Payel magazine. Hwnkhe oroni jeta naikolnai, hoitoba oroni barja manjak. Nono wai kwbangma no call khaikha. Nwng phone rok tisaya. Dead body rohorna bagwi bo nwng bai kwrwngna naikha. Hwnkhe nwng gosiliya ang tomono dead body no hana thangkhe ang narwk rwjak hwnwi nwng obo o kok rogo khuk khengkha. Tamni bagwi no narwknai? Abo hwnkha khe wngkha tabuk wngkha malikno call khairwkha. Ang phainani hwnwi, rutuk lainani hwnwi, hwnkhe horomang kwklai laio ang. Hwnkhe horomang bobo sahoro, salo khai sahoya. Hwnkhe ang sahoka, tophano dibor jora salsa sahoka, wngkha, "Sir, nwng ano na phainani hwnkha khe ani je o labour party no pas jon ano jesekamno auto o rohorwi ano lamsogwi na phaidi. Borokno nukya hwnkha khe ang thangya." Hwnkhe bo sahoro, "Doako." Hwnkhe srapsa pore khe bwsa sabuka bo. "Rohor maliya, nwng wngkha, nwng nono ang auto rohornai, auto ni number nawi nwng auto bai thangni. Auto driver nono hotel o twlangwi muthuinai. Je lukurok tabuk Tiprasa rok nwng je twlangmani, nini bhatija songno, nini takhuk bukhuk songno twlangmani. Jeta noi jona no wngna ble, noi jona no twlangmani nwng rang rok bwswk rok tubukha, rang mali rok bwswk rok tubukha nwng bongni khoroso? O, khoksa phano tuya bo, wngkha o je borokno rimani pore borok pocket khoros hinwi 3500 hwkha, hwnkhe wansano 1500. Emne agreement khaijak hwnwi khnao, borokni bukhuk twi bo chwng 10,000 mankhai, bo 10,000 mannai, wmtwi hai khe rok khuk rok khengo buirok. O wansa borok 10,000 mankhai, chwng 10,000 mannai. Chwng borok taisa nahalainai hinwi sao wansa. Hwnkhe da kok. Nwngbo tongtha hwnkhe oro. Nwngbo 10,000 mannai ta. Hai da. Hwnkhe kam khaiwi si manani hwnkha khai. Abono ang phaikha ta, borok baksa sam khamung khaina hinwi thamani ang. Kam khaiwi se 10,000 rang, noi jonani bwswk phaikha 9000, wngko bwswk phaikha? Wngko 10,000 khaiwi noi jonani. Aptwiya, maso si 10,000. Maso 10,000. Maso 10,000 khaiwi tomungno wmtwi hai khe bina kosto sara wmtwi hai khe mankhai ba. Khatungwi nwng khatungwi, wngko khatungwi ang phaikha ta. O wansa tubuwi. Nwng wmtwi hai khe samung rok da khai khe o factory rogo? Khaiya ko. Khaiya ko. Khaiya ko. Nini takhuk bukhukno bahai khe siniya. Hinwi salaina se kakano twi phi, ta kiridi, kunu ta kiridi hinwi sai rohorbo. Hwnkhe je ang abo ang khe aro tangwi thangliya hinwi, ang tabuk thangliya hinwi tong. Borok sao, aboni se swkang bono kwthang romna nangnai, kwthang swkang romna nangnai, kwthang romya hwnkha khe wngya, police o swkang case rikha khe abo haino something khe pai thangnai hinwi salaio. Hwnkha khe aboni bagwi ang usurwi tongkha ta, thangrak yangwi, eko masong thang thang ta. Hwnkhe nwng thangrak ya? Ang thangrak yang tong, ang soi soi no. Tomungno nini bini baba no nini tabuk nini dara no butharya khe nwng tamoni bagwi thangya bong nukhungo? Abo tabuk iko, tabuk ang soito kok sai tongmani borok bisas thangliya. Hwnkhe ang to khaima kwrwi songma kwrwi aro thangwi kuina kuisa ang butharjagwi lab kwrwi ang jan phan sain sain banji sino hwnwi abtwi khe tongwi ma tongkha ta side pait khe. Hwnkhe nogo tongkhai nini jan da bachino ba? Ei abono tabuk iko masong. Nogo tongkhai nini jan da bachino thangwi kok lam salaimani bisingo michol wngnani bwkhak twi thangnani. Kwcharwi tongo nono, nogo tongkhai nwng ba bachino. Thanani no hwn tongo iko, iko abo thanani hinwi ang miya phaimani. Hwnkhe roibaro last date hwn saro, da Sopon. Sopon sabo? Iko thwinani buphayung. Darano ani abo ekdom buta buphayung se chwng, chwng buta buphayung se kebo ye. Nok kaisa se, bahai khe abo. Omtwi hai khe yakarwi kabukha ba nwng sao waisa train ni baklai thwio, waisa sao kwma kha. Kunu kok nini kaisa phano kok bwswlwi kwrwi kho. Train ni bak- Lukurok chabwi maya, train ni bahai khe bakhlai kha, rod tongo oro jandala o. Sauta, lukurok sauta. Hwnkhe ang sai khna tabuk. O je wngkha jandala rod kwrwi, ang sudu si bakhlai mano. Aswk khe naikhe ang o jandala no, bahai khe bakhlai kha hwnwi. Hwnkhe o ang sao bakhlai hwnmani, samani hwnkhe o je nuknai rokni bwrwi kwnwi samani kok bai se ang bakhlai hwnwi ang ma sao. Je nwng ang to nukya kho. Nwng video calling call khaikhe khai bo bini bwsla songno phunukha bo. Iko bono, e borokno ni babno twlangnai hinwi rok phunukha bo. Phunukha. Abo khai phunukya, abo khai phunukya, borokno phunukmani o train no je ano, oko ang phone khai phuru, ano gurguri, gurguri nai tongnai rok se ang phone khai rw banthi songno. Hwnkhe borok sao banthi song, nwng ta phaigrw de langka, chwng phaiyasak, obo ang thang tongphuru ta, o video calling khaimani. Video calling khaiwi borokno phunuk hwnmani, obo ang o je thang tongphuru tei kaisa train bai. Hwnkhe banthi song sahoro aro labour samung khlainai rok. Chwng phaiyasak nwng, chini mwkhang nukyasa nwng ta phai hinwi sahoro borok. Mana khlai. Nini dara ni, abo se video calling khai romni. Nini dara ni tabuk swk jora twi kwthwi tubujakya kho. Obono rwgwi rok tubuna bagwi rok tam. Maso si 10,000. Maso 10,000. Maso 10,000 khe tomungno omtwi hai khe bina kosto sara omtwi hai khe mankhai ba. Khatungwi nwng khatungwi, khatungwi ang phaikha ta. O wansa tubuwi. Nwng omtwi hai khe samung rok da khai khe o factory rogo? Khaiya kho. Khaiya kho. Khaiya kho. Nini takhuk bukhukno bahai khe siniya nukya jaga omtwi phatsa khaiwi jwngjala achari mankha? Abo wngkha ang eko tei kisa swk mano hwnwi, tei kisa swk mano hwnwi ang borokno, borok bo thangwi kam khaiwi kwbang khe tuthu hwnwi rang. Bisi chana abdi khe twlangjakha ta. Bisi chana thangkhai potop se kalai sadi man. Kok no tongo. Abole abtwi no hwnkhe abtwi wnglak hwnwi ang bo wngwi khijakha ta twlang. Wngwi thangwi kha. A tlang thang phuru bo guardian no sadi, nwng no barja. Je joto no tunani phano nwng kagoj potro nawi guardian no sawi tuli do, kadeng phol hinwi bono ang sahojak. Je tabuk noi jona nini sakao tabuk FIR khaina nai tongo. Hoito bo nini sakao case rwna naio. Thwinai ni nukhung ni borok to rwna rwnai nini sakao. Obono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Lukurok to borok riya phano ono Tiprasa maya gwnang lukurok nini sakao case rinai. Abo tabuk ang twlangwi angno bwtharo hin hinjak kha. Abo jesphano ang soito kok sachidi, abo ang tai nangliya. Nangliya. Ani kok jesphano sai tongna ani kok nangliya. Borok to jesphano nwngno twlango, nwngno bwtharo, nwng bwthaiya phano. Abtwi policy o kwlai tongkha ang. Hwnkhe tam khainai borok case rikha bi rikha, rikha bi riya. Iko tabuk borokno ang sao, ang bwtham kwrwi tangma kwrwi dara apon. Miya bo, bongni nukhungo miya bo thangya, miya ang dibar bongoro mairum maisa kwrwi, bohot wngko mairum somosa kwrwi norok thangwi da naikha. Thangwi da naikha, nokni bwkhak tirogo. Ang khai miya si phaima khai thangjak. Chana mai kwrwi, tongthai kwrwi. Saidi mankha? Ang miya thangliya, borok thangkha pho masong. Iko ang nong borok thangkha pho, hwnkhe tamorok kok solution salaikha, tamorok no twi rok kok lam salaikha, borok masong. Nono to kwcharo ayangni lukurok kwchar tongkha, hoite bo bini nukhungni bwkhak twi kok lam salaina bagwi kwcharwi tongo. Borok sairok pho masongno wngkha kakano twi phaiwi kunu khaya, hwnkhe buja buj khaina se 13 din wngkha samung rok khlainani hwnwi phai manjak phaidi hinwi salaina se kakano twi phai, ta kiridi, kunu ta kiridi hinwi sai rok bo. Hwnkhe je ang abo ang khe aro tangwi thangliya hinwi ang tabuk thangliya hinwi tong. Borok sao aboni se swkang bono kwthang romna nangnai, kwthang swkang romna nangnai, kwthang romya hwnkhe khe wngya, police o swkang case rikha khe abo haino something khe pai thangnai hinwi salaio. Hwnkhe khe aboni bagwi ang usurwi tongkha ta, thangrak yangwi, eko masong thang thang ta.